Riwa nebigori byonsi. Abantu bana abategereri bwamu abokire bono mambia eke negepindi kiabo kamo na Nyasaye ego nachire ase nande studio ito ya Nis TV biamona sengencho ya abaigenu bonsi bali moroche mondoche bonega emambia bono ase gepindi ke korukunga bo kamo na Nyasaye oyo no pastor go Pastor Evans Mugaka alinde bamaete koba nganya bando kurwa se kanisa ya All Faith kurwa so muchie alia obobasi ali boigesa otamengo batabe kanisa ya nere boigesa ase kenyorero kunga nyambunua yere bulianga na okristo bule igokero korwa ko ende kanisa yane ko kanya go korubo songo gotirimbo ko ikotamba o endo ucho tambo gesule otirimbo ko chomoko alafu then omanya kwa so kanisa ya All Faith era so mucho onyambunwa abo okristo bule so biamono nago kire sana ko bamona aya se mambia bono bona algo kwali na sa megeli bono mambia amaigeli o aito agoteba nganya sawo ito no muyana atwanchete nande Yesu itato kanetie intwe bali tubwate mesige merito elinde tochigo tumukigwa amonere mesige merito ne menge abantu batwalira se munabone kakicha bono mesigo ya bere mekongu na boranya ko gwate mesigo ya ebibe mesigo yemechando yoro chenge gusumbueta se bire bitambe kolende Nyasaye to Yesu Kristo akarawate banga ni nchwango bali mwaro siwa mone mesige merito elinde mocha sende inchini batimoki ase mesige ye ino abantu bana bategereria intarachi gosoma naye liriko lyabona mambia igona atakatosabamo naye tumanya goswase liriko Nyasaye tata omotongi korone nsembia mono asenge nchoro muya kwa bokira mona intwe watwanchire na gotwali bagana nitukulia lero emambiengia twabokira mona Nyasaye twakobake na kwobona nasinge nchoro monene ingana lia oli gochiko soasa mate abantu bawo igona asabire Nyasaye to oli bage aibieka no moiko mochenu iso chinkore cha abantu bawo Nyasaye kiro montase ni wetera siritelia Yesu Kristo nasabire na kuigena amen. Igombi amono yo mintone nena iko goteba nga igoto chikosome kitabu kya Matayo emerongebere na isa no isatu tochakire Matayo emerongebere na isa no isatu Biblia onte biringana likoteba nga inchuo inwe bali mwaro siwe amo nemesigo emerito ne menge abantu bagotwara emambia abono naboranya nga kwara ile mogoroba okarara kubwate ibirengeri ebinge ine emesigo nera abantu babwate ibirengeri bibasumbueta semeo yabo abantu bachandegete asinyomba cyabo abantu bagwetera makongu emesigo nemenge emesigo ya marwaire emesigo y'abantu bawo abamwawo bawo kwa emesigo yogo chandwa emesigo abantu nabange babwate emesigo no betiri kubwati ngane kanisa omenyete lakini emesigo nero setani akolenta sabantu elindobogoli okora kwabogole emesigo yabemerita asole wasinyo kwenye tora lakini Yesu nikakaragora tebese kitabu kilinga ki inu bali mwaro siwe ne mesige merito ni nchomo timo kiwe imbara byaba barange mesige merito n'abantu balya
bachandegete bakorera obotuko na omogaso andake emesigo nabere abe nonyene eamate yago gose abana bago emesigo nabere abe gose ne family yago omosigo nabora atoke nonyene omosani ogo ekogera abantu nabange batatakerete abamu abamaya lakini Yesu agoteba ng'a anye kwabokire mambi ya bono ninchwanga asare nemesigo yago yonsi eri obogoretie moe emesigo yago erinda agotore erinda obwene emesigo tobwate emechando abantu bandi bagwetera amatemu bataka korera emioyo yabo ime abantu bataka kunungunika abantu bamotiga Nyasaye abantu bamenya kweba Yesu ng'atayo igoyo minto nakogotebia emambi ya bono ng'a otarachi gokora kende gionsi ninchwa si Yesu Kristo emambi ya bono munore igo Yesu akorangeria abantu baye ng'aki inchu munore igo tiago chandika ng'agento nkero okorigia karanchwa si Kristo namanyire ng'emechando nere egosumbuete nabo bwate ebirengere ebinene nabo bwate ebirengere byogosumbuka moyo ng'aki okonyora chibesa naki okonyora egento kegokonye naki okonyora omosaada korwa ase abantu bamino nabo oranyora ng'omoswati omino naroga kare chinsu chiesiko ogopromiseti ngokware nibogete lakini taraikera igo ogosumbuka obotuko na omogaso igo ogochandeka ng'a yaya tigandi yencherango ikonya yaya Kristo niga okwana emambi ya bono naki inu bali mwatesekire mono bali mwachandikire bali mokoramwa bali mwakwanirwa amang'ana amakong'u bali mokoambwa obotuko na omogaso tiga gochandika namang'ana yokogamba kwa abantu ninchwa ase Kristo erinde Kristo akokonye emesige yagotore abantu bande babwetera obotaka abantu mbara bagwetera obotaka sana abantu bagwetera emechando omonto ebese school fees ekomobora omonto chandika ochaka koriga esabu gana agaria nagotebia oyo minto iga otarachi koimoka atua ende yonsi koimokirie gocha ase obogima bwao karanchu ase Kristo munore igo bono mambia nabo Kristo agoteba Yesu agoteba ng'a karanchu munore igo imoke emesige yao munore igo imokereri munore igo nchu ase Kristo erinda agokonye agotorie korwa ase emesige eri tori kobwata obotaka bwao mbori kobwata ng'ana omotaka ore teri kobwata ng'ana tachiri ore teri kobwata monto kaine gose mobora kore egento Yesu ategete bori oramwereri nemesige ere egosumbuete ebirengereri nemesigo ebirengereri bigocha soba ngo bwawe bibe eyi nemesigo emerito inchwa ase Kristo karanchwa bibire karagonte bina kim karari yoboruoti bwa Nyasaye ritangani ayandonsi omanya gwikiranirwa nakiora achande koriye nibo yense nakiora acha koriye ebintu byense ngora abantu bande bemugete bakoriye chinibo chiense abantu bande bachire bale chitibime bale chiredime bakuru chinamba bagoteba ng'a intwe otokoru kunyarebe na nyarebe igo tokonye emechandere iga igo togwetera tokwerogete kwaru chibesa ching'aniga nyumotarachi gosari chibesa chire yo minto nimeta ng'amato y'abantu bande bakoigwa abantu ekere baigure baigwa apaka abantu bakong'ainwa bategerera n'amato ekere gwategerera n'ogoto kwao kwa moyo owancherana omanya kwamwa kogenda asaria kwimokichiri bubere na 200 kwaira omonto oria kwamokonya chibesa omanya kogoteba ng'ate togokoroseria ribaga erindo nyore chibesa oyo minto nda ase tayo kwigena kore muno okukora okonye unless kwimukire emesige eyo egosumbuete emambi ya bono ochenera ase Kristo omotorero motebi ng'a tata emesige eri gwantebi ng'a nabunekire nero nachandikire nincho yomobo nachandikire nemesigo yobotaka nachandikire nemesigo y'abana bagonsumbwa nachandikire nemesigo y'enyomba yane saregete nachandikire nemesigo yogoichanda moyone emesigo mbwate Nyasaye nigere menge intanyare konyerusia Nyasaye nanyiturira bona asore erinde Kristo akwarigania ase obogima bwaye agotore emesigo erinda kobeka senchera ogwenere omenya soboruoti bono kurwa gwekere gwaturire emesigo ebi byonsi oganetie oyo minto ne mambi ya bono ekero koboka bono mambia Yesu niga gokwa anye kwaganeti konyore besa erindo iriro mwana esukuru enate gote biyo minto ne togosemeri okwo twara nando gosemeri gwiseine okoigena kore powerful koliko bwata amakora erindore muna Kristo ekere kwa moire emesigo yao munako gotoria nando gotimokia nando kwa munoganetie abanchi bana nikingo kwana se mambi ya bono
emambi yabona abantu mbaro babokire nebisirani abantu mbaro babokire bagwate birenge libibe abande mbaro baboka chindoto cyabo kikubasumbwa abande baboka bakorote ibintu ebiyekole nti babikira bona mambi naboka onyore mechandere muaye umuntu ndorota nigabwate gosegari umuntu ndorota bibintu birabwate byamana ebintu mbyo Kristo ategeteko kwa lakini asenge nche mesigo ere asabu maboito emesigo era chinkoro chitu ine Yesu nga yawo kwanira emesigo inga yere tari mesigo turi mugeti mutwe tari mesigo tobwata koboko tari mesigo tobwata makereito somongo tobeto sireko ya emesigo nera senkoro yeito ime omusigo nororo ogere tamasini yeito asiekire ninki kiara kogera bona mambia elinda masini aga anyara ko bakoigoka igore yeito mai seitani ogera ngirororo ibibilie garagontebya ekere Yohana aga seine ko batisaria ase omorero na kubatiza sa mache Yesu Kristo ekeracha koja akabatiswa Yesu ekerabatiswa sa macha ali amange bibilie ontebinga igoro ya Kristo igoro yaye ekaigoka ine oyo mintone igoro yawo ni ugete bone mambi yabon igoro yawo ni ugete mambi yabon igona ta ko gotebiga igoro yawo ikeigoke emambi yabono ekere kwamwire korente mesigo ase Kristo elinde na igoro yawe igoke igoro igoke yo minto na gotabinga nonyoro musani nonyoro muntu ndi bwensi muntu tayorabe utakoiwe igoro yawe kere kwigoka masendi gago chasure emambi yabono yo mintone nechiga kichabono kingo chigokora lingane Nyasaye ase mambi yabono ninkinata kango tebi bone kyo mwelyo inkelinga aye kuachande kirasa matuka matambi kwarengere ipaka kwana kire kine yoko urusira no buguma bwawo kwana kire paka kine cyo gotama kuru enka yawo ogendo chikobera chisiko elindo nyore ogosenigwa ya karare ente mesige yo seitani abisita seime yago onye tora si Yesu elinde Kristo oito mwana Nyasaye akororere mabira agotore mesigo ogoseni kwa ugochi oseni goito ninto kuriya wikatomexwa nga igore yeito igoreye igoro gai basieri yeito yeigoirwe elitorra masine Nyasaye masine ata kwigorwa anyo tora akora gento keke tora amua korigi igore yawe igoke igaba minto bana ninkinata kwana bona mambia igongo korango tebeiga ninchwa se Kristo ayo mwana uri usumbugite umete nga tobwatie semi yani wana skuru kwaranga imeya semi yebenga bya mbira skuru ninchwa se Kristo ayo mongino lo chandegete ninchwa se Kristo omuga kori anyugwete bambi yabono ninchwa se Kristo otole mesigo yawo na Nyasaye to weka abasenie na ndabae ogosemeria tako gotiga busa biamana se emambi yabono oyigano mo pastor Evans Mugaka elinde nabatabiri manyeke inenganya bando ase kenyoro kelikia abo gichoncho ngumbu ali no seito abo gichoncho kere gwekire abo basi igotora bagichonjo angeno mu bwabana igasimba arati nonde abo no seito ne kanisa yane nabatabe korukwa nyambunwa aliebuli maate bwigesa biabana Nyasaba senimono enamba yane simi abantu abanga bakomboli bamboli ngaki beke namba yawo yesimi enamba yane simi utambe nanya kwema enamba yana konyora Safaricom igere 07 29 488 361 tiganye irore 07 29 488 369 baro bantu wa Airtel yani 07 83 0783 71 096 0783 371096 ine namba ne ateli Nyasaba sinya ba minto bane nande museni we mono nande Nyasaito abakora maya asereteria Yesu tigatusaba monaye monna Nyasaye mbia mono asenge nchorumya twa wiringa naliao ligoteba nge mesigo eto emungire se chinkoro chito nabera abeme kongunto nyanyara
kurinde gituracha sure tokwe mesigo yeito tobogorere Nyasaye nigo turasibuke igore yeito ne igoke amaseni abonete go chastule nako bakirase mambi yabora se chiringana lyao aseriete lya Yesu Kristo nasabena kuigena. Amen. Shalom, shalom. Barikiwe.